Campagna sociale protezioni animali Mi chiamo Bobby, son cane buono e bello, so' ubbidiente e snello Esse fedele per mio prezioso hobby Mo' mi rimasto sto collare e sta storia mia che ve voglio racconta' Pe due padroni, senza dignità, che m'hanno abbandonato pannar mare Pena strada buia camminavo, e mentre pensavo cosa fa qua a sera Una macchina me prese, e me la so' lungo per terra A un certo punto chiusi l'occhio, e non intesi più nessun dolore Mi strinsi forte arpetto quel collare, che un giorno mi era stato regalato prima che fossi abbandonato E me sognai, con nero cuccioletto Che nome gli emettemo? Buco Bobby Che accortezze musava carletto mio La ciotola sta qui, e il latte è fresco Mi stringneva sempre forte arpetto Ero trattato proprio come un fio, una cuccetta bianca con sopra scritto Bobby Er nome mio Mo, sto a morir bene a vacanza E a ritrovarli ho persa la speranza Ma l'unico pensiero mio è derivi de carletto E se esiste deri cani un dio, de dagli una leccata da me Co' tanto affetto Ste parole me sta nascite al core Saranno state vane Ma io, non porto rancore Io so Bobby, er cane Il latte è rogale Io cuore Il latte è vero Maga intenzione Il latte è pulito Quanti dormi Cerbe Il latte è Quanto Tutto Un latte è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.